Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ya 997 yayamba pano patachitika nkhani ina kuchigumulako achiwembwena atapha dotolo wa pachipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital Dr. Victoria Bobe. Timafuna tisanayambe kukambirana nkhani imeneyi mutatifotokozera kuchokera ku polisipo kuti pofika pano mwina mwachitanji ku polisipo potengera ndi nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri ndingokukozani kuti nkhani ya 997 rapid response yamba pakanthawi omwe kutulukira kuno munde kuti zambiri nkuti zidatheka kale. Koma mwayitulutsatu apapa sinanga nthawi imene mmayiphikayo sitinayimve koma mwayitulutsa apapa izi zidachitika zangokumana. Zimene zangokumana ndikhoza kutsimikiza kuti kafukufuku ali patali kwambiri ndipo pakali pano tikusunga anthu angapo amene tikuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Osachedwa apa tikufotokozerani bwinobwino tsatanitsatani amene kafukufuku ali koma pakali panopa dziwani ndithu kuti chilipo chimene chikuchitika pansi pa dziko. Chabwino mwina chiwerengerocho chafika pa bwanji pakadali pano anthu amene mwamangapo amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi? So far alipo 6. Alipo 6 mujamudamvera kuti kudalowa gulu kumpanda kuja ndio tikadagwira benchitoyo. Chabwino mukuyembekezera kuti mwina anthu amene wamutha kwatengera ku khoti liti? Tiatengera posachedwa apa zonse zikatha koma ndondomeko zonse zimene zimayenera kutsatidwa mukatenga munthu tapanga kale ndipo chilichonse chili mchimake siti kusokoneza china chilichonse chimene chinafunika kusokonezedwa choncho tiatengera posachedwa apa mudziwitsidwa tikatengera ku khoti. Tiduse sinanga nkhani za polisi zochita ma investigations simwafunika kulowamo kwambiri twandivuza mwayi. Yeah, so I think ndizo pasa encouraging timandiyani nzolimbikitsa kuti mukupanga headway kuti mwapezapo anthu ena. I think mutha kuziwa kuti amalawi ambiri ali ndi chidwi kuti adziwe kuti chidachitika ndi chani and imeneyo being imodzi mwa cases mwina amene machita hando mwina tisanapite kwina kunseko mukhoza kuwalimbikitsa bwanji amalawi in terms of security. Tizigona bwanji manyumba mathu tiziyenda bwanji kuziwa kuti anyamata ndi asungwana athu ama uniform mulipo ndithu kutitetezera chitetezo. Wanda kuduka sinakumve kumapetoku koma ndikukhala ngati ndimamva kuti umanena kuti tizigona bwanji manyumba mathu. Yes, assurance mwina imene mungatipase pamene tikufuna tiyambe kukamba nkhani zina. Inu ngati apolisi mwakonzeka bwanji kupereka chitetezo pa nthawi ifa pamachitika incidents ina imakhala ngati kuti anthu imazapasa mantha kuti how safe are we in this country, and then makupasani mpata kuti mutiuze kuti tikuyandikira mwina ku nyengo ya zikondwerero za Christmas festive season timasuke bwanji kuti apolisi muli tcheru kupereka chitetezo mdziko muno. Omvera apolisi mcheru kupereka chitetezo pena paliponse pakali pano kulimbikitsa mapatiro masana ndi usiku omwe kapansi ngakhalenso oyenda pagali moto. Ina njira yake imene tikambirane panoyi komanso pali njira ina yofunika kwambiri imene tikulimbikitsa kwambiri ndiyo ya neighborhood watch kuti anzathu amene amayenda usiku yanyamata usiku amacivilian ndi ife tikugwirira ntchito pamodzi kuti tithane ndi mchitidwe umene komanso kuti tichotse mantha milandu imene ingachitike. Choncho ifeyo apolisi tiliokonzeka kupereka chitetezo pena paliponse tiliokonzeka ndithu kutero. Munthawi imene tikubwera munyengo imene tikubwerayi ndi talimbikitsanso kwambiri kotero kuti anthu ambiri ali pagawo ndikusiyana mwinanso ndi momwe ena alili pa office. So muona kusintha kwathunthu ndithu munyengo imene tikubwerayi tayamba kale.
Chabwino mwati mwamangako anthu 6 zimamveka zambiri, analiko 15, analiko 20, analiko mwakuti mwina mukufufuza kwanu mwafufuza kuti okuba amenewa analiko angati? Imeneyo leya tisayigwire, tikayigwira isokonyeza kafukufuku wathu koma dziwani kuti likugwira ntchito. Sina ngati mangofuna kwa Malawi kumakhala zambiri, anthu amakhala kunama zinthu zambirimbiri ndeti mangofuna polisi mungotipanga clear pamene tikupatsani nthawi kuti muchite kafukufuku wanu bwinobwino. Olo mwina mongofuna kuthandizira amene akuyankhulira leya. Mutakhala kuti mapasidwa mwayi kuti mungotipasa update apart from zimene mwalankhulazo zokhuza chiwembu chimene chinachitikira Dr. Bobe, mutha kuti pasapo mwina zotani zimene muli omasuka kupanga share ndi mtundu wa Malawi umene mwina wakhala ndawo chidwi kwambiri nkhani imeneyi. Sorry, simunamveke munaduka. Timafuna mutatipasako update imene mungathe kutipatsa tsiku la lero yokhuzana ndi sofa zimene mwachita ngati polisi, zimene mwapezako, zimene mungathe kuzifotokozera ku mtundu wa Malawi. Pakali pano leya ndiwanda zilipo zambiri zimene zachitika, zina zachitika usiku omwewo, koma ndimafuna mutandilola kuti pakali pano tisafotokoze kaye, tifotokoze mu nthawi yoyenerayo chifukwa tikuopa kuti tigunda pena pake nditi ambaso kusokoneza kaombonikena kamene kakubwera. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.